Чӑваш кӗнеке издательствинче Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ тӗле асӑнмалӑх кӗнеке альбом пичетленсе тухрӗ. Ӑна 2019-мӗш ҫулта кӑларма палӑртман. Апла пулин те хула администрацийӗн ыйтӑвне тивӗҫтерес тенӗ. Ҫурла уйӑхӗнче альбомӑн пӗрремӗш партийӗ кун ҫути курнӑ. Ытти чухне кун пек калӑпӑшлӑ та пӗлтерӗшлӗ издание кӗске хушӑра хатӗрлесе ҫитересси иккӗленӳллӗччӗ. Хальхинче пурте пӗрле тӑрӑшса палӑртнине пурнӑҫларӑмӑр, тет Чӑваш кӗнеке издательствин пуҫлӑхӗ Светлана Каликова. Ӳнер музейӗ те, патшалӑх архивӗ те «Советская Чувашия», «Хыпар» хаҫатсем ҫак ӗҫе хӑйсен тӳпине хывнӑ. Альбомра Шупашкарӑн 1469-мӗш ҫултанпа ҫырӑнса пынӑ истори саманчӗсем, документсем, сӑн ӳкерчӗксем вырӑн тупнӑ. Архив пире хӑйӗн архив докуменчӗсене пачӗ. Ҫавӑнпа эпир ҫакӑн пек конвертсем туса, вӑл конверчӗсене алпа ҫыпӑҫтарнӑ, вӑл алпа тунӑ япала. Ҫакӑн пек архиври документсене конверта хурса патӑмӑр. Кашни ҫын ҫак документсене алла илсе вӑл курма пултарать. Вӑл вӑхӑтра мӗнле ҫырнӑ, мӗнле хутсене ҫырнӑ. Унсӑр пуҫсӑр пирӗн тата вӑл кӗнекере 17-мӗш ҫулта 28-мӗш апрельте кӑларнӑ хаҫат та пур. Чебоксарская правда хаҫатӑн пӗр номерне эпир ҫакӑнта хурса патӑмӑр. Кашни ҫын ӑна тытса вулама пултарать.